Rabbiin haqa dalagamoo haqa hin dalaguu jeen isidha. Waan isin jettee hin jeen jechuudha. Shimbirroon tokko huccuu takka fiddeeti nurratti gad darbite. Huccuu saniini qotamee, guddatee, bilchaatee, muranii, akaawanii, daakanii, tolchanii, bilcheessanii waan akka dahabaa fi horii guddaa sanduuqa guddaa fideeti Nabi Daawud bira dura kaayati. Shimbirroon tokko dhufteeti huccuu isii irraa buttee qotte. Bakka urate san itti fayyadamnee itti cufnee akkasitti karaa kana deemaa dhufne jee Daawud kuni sadaqaadha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله يرو تك نجت مالي في نساء أني ونين أن فلقني نافين قوتم مالي في أن ركض مالي في أن تشنكر مالي في ربي سبحانه وتعالى من قرب قاري مالي في هن نتتهاج التيات ميسينتنا اقفلوتي حالا خيتي في سيناخنا والتمدى قافنا بداود dubartiin takka ilmaansii huccuu waan akka huccuu hodhiteetii magaalaa geessitee gurgurti. Biyya gurgurtee waan gurgurte san fiddeetii ilmaansiitiif waan nyaatamteetii nyaachisti. Jiruun isii akkana. Gaaf tokko huccuu bitattee huccuu hodhistee odoo deemtu jirtu karaa irratti shimbirroon tokko dhufteetii huccuu isii irraa buttee qotte. Ni yaaddoyte waan ilmaan kiyya nyaachisu hin jiru jettee irraan tana ijoolleen biyya agaboo bulle jettee rakkatte. Eegas booda kaateetii Nabi Daawud bira dhaqe alayhi salaam. Hoggaasan jetteen Nabi Daawud Rabbiin haqa dalagaahi moo haqa hin dalagu jetteen. Nabi Daawud ni ajaa'iba irra deemte. Rabbiin haqa dalaga moo haqa hin dalagu jetteen. Naan gallee maal jechuu keetii jeen. Ani huccuu hodheetiin ilmaan kiyya deemee nyaachisa. Kaniin ani huccuu qabadhee huccuu hodheetiin ilmaan kiyya nyaachisa. Huccuun ani ilmaan kiyya fuudhee deemu shimbirroon Rabbiin uume. Ajaja isaatti ala waan takka illee hin daydu dhufteetii shimbirroon sun huccuu tiinarraa fuutee qottee jettee. Eegas booda ammaan tana ani wanini ijoolleetii nyaachisu hin jiru jettee. Rabbiin haqa dalagamoo haqa hin dalagu jettee. Isaa akkasitti haa jiru namni tokko ol seen waan akka dahabaa fi horii guddaa sanduuqa guddaa fideetii Nabi Daawud bira dura kaayatii jee Daawud kuni sadaqaadha. Nama haqa itti ta'uuf kannii jee. Daawudis hay maali jee kun maallaqa hundila kannan kanitanii jee gaafate. Nuti imaltuu deemu jirra jee. Nuti warra magaalaa bishaan gubbaa deemee waa bitee waa gurguru jee. Odoo deemnuuti dooniin teenya markabni keenya urate jeen. Eegas booda nuti hundi du'aa eegorne yaa Rabbi yoo fatanaa irraan tanaata balaa ammaan tana keessaa yoo nu baaste horii keenya kan as gubbaa jiru hunda ni sadaqannaa jennee jenne. Oduma teenyu oduma Rabbi kadhannuu shimbirroon tokko huccuu takka fiddeetii nurratti gad darbite. Huccuu saniini bakka urate san itti fayyadamnee itti cufnee akkasitti karaa kana deemaa dhufne kunoo kanaa jee. Daawud dubartii haadha sanitti garagalee jeen. Ni jeen Daawudi jeen. Rabbiin haqa dalagamoo haqa hin dalagu jeen isidha. Waan isin jetteen jeen jechuudha. Rabbiin haqa dalagamoo haqa hin dalagu jetteen jeen. Waan jettu wallaan. Eegas booda jeen. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala siif jecha jeen. Atiif jecha addunyattis siif dalaga jeen. Dachirrattis siif dalaga bishaan gubbattis siif dalaga jeen. Horiin kun hundi keetiiti fudhu deemu jeen. Rabbi subhaanahu wa ta'ala gizee nuti waan kadhanne hin argannu yeroodhaan hin dhufu oobsuun nurra jiraachuu qaba. Rabbi subhaanahu wa ta'ala anaaf adiif addunyaa irratti nuuf dalaga. Dachee irratti nuuf dalaga. Bishaan gubbatti nuuf dalaga. Nyaata takka ati kan hin beekne biyya biraa biyya ati takkaa maqaa isaanii hin beekne achitti qotamee guddatee bilchaatee muranii akaawanii daakanii tolchanii bilcheessanii
nyaanni sun birrisaa dhufee biyya hundarra dabreeti mana kee dhufee siif ol seenee achitti nyaanni sun siif qonqotee nyaatti. Rabbi subhaanahu wa ta'ala kana hunda siif dalagaa jechuudha. Kanaafuu abdii rabbii irraa hin muratin gizuma hundaa'u. Galata galchi rabbii kee gabbare. Ajaja rabbii godhi gizuma hundaa'u. Rabbi subhaanahu wa ta'ala siif dalaga si gargaara. إن ربي سبحانه وتعالى ما سيس حق عمله هندلق إن شاء الله. هنا تنرى واحد دوك ورتن الدين إن شاء الله شير قولوا كن بدر الناس مرة ترى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.